Beutôi. Hana cara laén peurayeuk Nabi Muhammad. Neukalon. Seulaén daripada khauri mulod beuraya-raya. Peugöt dakwah maulud lhèe-lhèe goe lam saboh meulasah. Nyoe peurayeuk Nabi Muhammad, Teungku. Maka sangat keliru dan sangat salah apabila na kawöm, na paham nyang menyatakan khanduri mulod hana geuyue lé Allah lam Quran nyan bid'ah. Keunan, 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 na deungoe-deungoe, nah, nah, nah. Dakwah maulud hana geuyue lé Allah lam Quran nyan bid'ah. Nyan nyang peugah nyan soe? Wahabi baba puta. Wajéb pilot, wajéb pilot. Geubri pahala lé Allah Taala pilot Wahabi, Teungku, na hadis, na hadis. Bèk pike peue, na hadis. Ka. Quran tan jeuet ibaca lé awaknyan, ka peugah hana ayat Quran geuyue khauri mulod lé Allah Taala. Mungken, mungken, nah, hai. Di awaknyan jipeugah hana ayat Quran geuyue khauri mulod lé Allah, gara-gara hana meutuléh wal khanduri lam Quran. Sang nyoe sang. Gara-gara hana imita ban saboh Quran, watèe ilop iôn-ôn, hana tulésan wal khanduri. Hana. Sang nyan sabab nyang keu jih ipeugah hana khauri mulod lam Quran. Bangai abeudo patéh. Hai. Khanduri peue bahasa? Khanduri peue bahasa? Bahasa Aceh. Quran peue bahasa? Bahasa Arab. Mungken itamong bahasa Aceh deungon lam Quran sikrek. Maka peugah sigoe bak Wahabi, "Hai Wahabi bangai, hana meutuléh wal khanduri lam Quran kareuna nyan bahasa Aceh. Geuyue khauri mulod lé Allah Taala na teuh, wa azzaruhu geutuléh ngon bahasa Arab. Peurayeuk Nabi Muhammad. Meunyo kon ngon khauri mulod ngon peue laén tapeurayeuk? Hana." Oi, peugah lé Wahabi, meuteue. Seumbahyang berjamaah tepat waktu, nyang keunan awaknyan. Berzikir, kan peurayeuk Nabi Muhammad? Oh, kon. Peue sabab kon? Nyan ubena nyang tanyoe peubuet nyan mandum keudroe ateueh hana woe keu Nabi. Nyoe kon. Gara-gara droe ateueh hawa tamong syeuruga, hana galak keu nuraka. Peubuet amai beuteuga, seumayang beurajin, puasa beuleu, tahajud beuleu. Hana meurusan ngon Rasulullah. Keudroe ateueh. Nyoe nyang geupeugah lé Allah lam Quran bunoe keu Nabi peubuet keu na, wa azzaruhu, besarkan olehmu akannya Muhammad. Nyang keudua, wa nasaruhu, kheun Allah. Peue makna? Membantu mereka akannya Muhammad, bantu Rasulullah. Kiban bantu Rasulullah? Uroe nyoe Rasulullah teungoh dihina, bantu Rasulullah, peurayeuk keulayi Rasulullah. Puwoe keulayi maruah Rasulullah. Hai, hai. Meunyoe bantu Rasulullah watèe mantong udép mungken gampang. Tajak muprang beusama Rasulullah. Geutanyoe na sajan Rasulullah. Peue nyang peureulèe Rasulullah geutanyoe, geutanyoe butuh-butuhkan. Geutanyoe sampaikan. Nyoe Nabi hana lé ka geuwoe bak Allah ka seukian ribèe thôn nyang ka u likot. Kiban cara geutanyoe bantu Rasulullah? Peue ayat nyan hana beurlaku lé uroe nyoe, watèe udép Nabi mantong beurlaku. Nyang meunan tanyong bak Wahabi, ngon teugupai. Peue ayat nyan watèe hana lé Nabi hana beurlaku lé kiban? Peue ka meusoh ayat nyan? Hana. Resmi mantong lam Quran hana meusoh. Beutôi. Maka teungoh uroe nyoe walaupun Rasulullah hana lé di donya, teutap Allah Taala geulakèe bak geutanyoe bantu Rasulullah. Apabila na tapeubuet-buet nyan, maka geutanyoe muflihun, keumeunangan dunia dan akhirat. Masya Allah. Hai, hai, hai. Na reugoe ureueng nyang hana khauri mulod thôn nyoe? Na reugoe masyarakat-masyarakat nyang hana peugöt dakwah thôn nyoe, na reugoe? Allah, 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 sangat-sangat reugoe. Maka droeneuh masyarakat layan, Ka neupeujeulaih lé Allah Taala, mukmin haqqan, mukmin beutôi-beutôi. Hana neupeuduek bak droeneuh masyarakat layan lé Allah tanda-tanda munafék, hana. Uroe nyoe, ya hai, deungoe beugöt. Uroe nyoe Allah Taala teungoh geupeumeukleh-meukleh ureuëng beuneuteupeu. Uroe nyoe Allah Taala teungoh geupeujeulaih-jeulaih ureuëng. Kareuna donya nyoe geuneulungkop lé Allah, geuneuk peujeulaih, toh mukmin haqqan, toh munafikin haqqan. Meunyoe jih geuneuk peujeulaih lé Allah munafék, walau surban ateueh ulée, deungoe beugöt, deungoe beugöt. Walau bajée jubah hana suet-suet, walau bak musabah bak jaroe, geuneuk peuleumah lé Allah jih munafék. Deuh dikalon lé bansaboh donya jih munafék. Beutôi? Beutôi? Hana meurusan ngon surban. Hei, lagée asoe nyang iring Jokowi sidroe seupôt, soe nan nyang surban beda sabe? Soe nan, soe nan? Amin. Ah, Gobolin ya, Gobolin, Gobolin. Hana peureulée baca jeulaih that lé nan jih. Ha, munafék. Nyan kalon. Maka beuteugah-teugah uroe nyoe, beuteugah-teugah. Ka, walau carông baca hadis, walau carông baca ayat Quran, meunyoe geuneuk peujeulaih lé Allah munafék, teutap munafék. Nyang keujeuet, droeneuh malam nyoe ka geubri tanda nyang keudua lé Allah. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Ayat Quran, ayat Quran. Surat Al-Hajj ayat 32.